ប៉ុនសិនគឺថាកាលពីឆ្នាំមុនប្រទេសជប៉ុនគឺរឿងគ្រោះរសាររលងយក្សស៊ូណាមីក្នុងនោះយើងឃើញថាមានដើមស្រមម្ដាំគឺនៅមានជីវិតតែឥឡូវនេះគឺថាក្រុមហ៊ុនប្រតិជនជប៉ុនហ្នឹងគឺបានគេថាគេច្នៃប្រឌិតធ្វើដើមស្រលោហៈមួយដើមដែលជានិមិត្តរូបរបស់ប្រទេសជប៉ុនផ្ទាល់តែម្ដងក្នុងការថាដើមស្រលនៅរស់អញ្ចឹងគេធ្វើនិមិត្តរូបមួយដើមស្រលនេះតាចានេះគឺជារូបភាពនៃដើមស្រលោហៈមួយដើមដែលគេធ្វើវាឡើងហ្នឹងដើម្បីជាការជានិមិត្តរូបនៃដើមឈើដែលនៅរស់រានមានជីវិតពេលលោកយ៉ាសុនដមីគឺថាក្រុមហ៊ុនប្រតិជនជប៉ុនចំនួន14គឺបានរួមគ្នាបង្កើតគម្រោងនេះឡើងចាហើយនិមិត្តរូបនេះគឺនៅក្នុងគំនិតបង្ហាញអំពីភាពច្នៃប្រឌិតនិងការបង្រួបបង្រួមរបស់ប្រទេសជប៉ុនផងដែរអញ្ចឹងជប៉ុនឆ្លាតមែនតើនៅក្នុងការបច្ចេកវិទ្យាតែម្ដងហើយគម្រោងនេះគឺត្រូវបានគេបង្កើតដំបូងនៅប្រទេសជប៉ុនហើយចំណាយពេលវេលានឹងផលិតអស់2ខែដោយក្រុមវិស្វករវ័យក្មេងរបស់ប្រទេសនេះដើមស្រមនេះគឺត្រូវបានគេប្រើប្រាស់បន្ទាក់ដែកចំនួនប្រហែល4000ដើមដើម្បីផលិតវាផងដែរបាទក្រុមវិស្វករទៅនេះគឺបានសម្លឹងមើលដើមស្រលដើមដែលនៅរស់រានមានជីវិតកំឡុងដែលមានការវាយប្រហារដល់រលកយក្សស៊ូណាមីហ្នឹងកាលពីថ្ងៃទី11ខែមីនាគណៈដែររលកយក្សកំណាញ់នេះគឺបានវាយប្រហាររំលើងដើមស្រលជាង6000ដើមហើយបានផ្ដាច់ជីវិតមនុស្សហ្នឹងរាប់សែនអ្នកថែមទៀតផងចា៎បាទដើមស្រមនេះក៏កំពុងខ្លាំងទៅជានិមិត្តរូបនៃក្តីសង្ឃឹមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរងការវាយប្រហារពីរលកយក្សស៊ូណាមីហើយបំណែកលោហៈភាគច្រើនគឺត្រូវបានគេយកមកពីបំណែករថយន្តដែលរងគ្រោះដោយសាររលកយក្សស៊ូណាមីផងដែរចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជារឿងរ៉ាវមួយដែលបញ្ជាក់អំពីការឆ្នៃប្រឌិតរបស់ប្រទេសជប៉ុនព្រោះយើងដឹងហើយថាការឆ្នៃប្រឌិតភាគច្រើនក្នុងវិស័យចក្រវិទ្យានេះគឺជប៉ុនគឺដើរលេខ1តែម្ដងនៅក្នុងការផលិតគ្រឿងយន្តទាំងគ្រឿងបរិក្ខារផ្សេងៗទាំងឡានទាំងអីហ្នឹងគឺជប៉ុនហើយដែលទៅឈានមុខគេតែម្ដងនោះយើងឃើញថាលោកអេសុនដប៊ីនេះគឺបានបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហើយរថយន្តហ្នឹងគឺថាយើងឃើញហើយគឺមិនដែលតាមទឹកច្រើនមែនទែនហើយមនុស្សដែលគាត់បកកាយនឹងក្នុងការឆ្នៃប្រឌិតហ្នឹងគឺគាត់បានយកបំណែកដៃទាំងអស់នោះមកផ្ដុំចូលគ្នាធ្វើជាដើមស្រមដើមព្រោះថាដើមស្រមគឺមាន6000ដើមម្ដងប៉ុន្តែសល់តែម្ដងអញ្ចឹងក៏យើងម្ដងហ្នឹងគឺនិមិត្តរូបតែម្ដងបាទវាជារឿងពិសេសគឺថាចា៎ឬតែកម្រមានហើយវាចម្លែកចឹងទៅគេក៏ធ្វើជារូបដើម្បីតែនិមិត្តដើម្បីឲ្យចងចាំណាគេក៏មកយល់ភ្លេចរឿងរ៉ាវដែលធ្លាប់មានកើតមានឡើងដូចជាស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគឺថាជាធម្មតាតែពេលដែលមានថាអ្នកដែលភេទអមរោះឬក៏គាត់នេះទៅគេបាទគេធ្វើជារូបចម្លាក់គាត់នេះទៅដើម្បីឲ្យគេថាបាទចងចាំថាមនុស្សនេះគាត់ពីតែគាត់នៅរស់គាត់ក៏ជាជាមួយជាពីជាមួយជាពីមិនឲ្យគ្នាជន់ក្រោយយើងបានដឹងបានស្គាល់អំពីប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ប្រទេសខ្លួនហើយនេះគឺជាលឿនល្អមួយដែរគឺថាតើបើបើតើវាជាលោហៈប៉ុន្តែក៏វាមានអត្ថន័យជាជ្រៅគឺថាធម្មតាទេ6000ដើមសោះតែម្ដងបើយើងគិតទៅបែរជាបើខ្មែរយើងថាស័ក្តិបាទវាចូលជាមហិទ្ធិឫទ្ធិទៅហើយវាទៅជារឿងកម្រមែនទែនគឺថារលកសុនមីក៏ទៅឡានរួញក៏ទៅដែរឬក៏ទៀះក៏បាច់បាក់ដែរប៉ុន្តែជាប់បាទចាគឺថាតាមស្ងាត់មែនទែនដល់ជឿនេះបែរជាមានណាអាយគេចារឹងមានដាច់ដែរមើលតើចាប្រកាសមែនតើចានេះទស្សនវិជ្ជានេះគឺជារឿងរ៉ាវនៅឯប្រទេសជប៉ុនតើតើតម្រូវការផលិតដើមស្រលលោហៈមួយដើមចាបាទទស្សនវិជ្ជានៅលើនេះគឺយើងក៏លើមើលរឿងមួយទៀតតើតើអំពីការដាក់ដេញថ្លៃលោកមេដាយមាសរបស់លោក Jesse Owens ដែលគាត់គឺជាអតីតអ្នកថាបានទទួលពានរង្វាន់អូឡ িম ពិកកាលពីឆ្នាំ1946នោះបាទនេះហើយគឺជាមេដាយនេះហើយរបស់លោក Jesse Owens គឺគាត់បានទទួលជ័យជម្នះហ្នឹងក្នុងឆ្នាំ1936ក្នុងទីក្រុងបេកឡាំងនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ហើយកាលហ្នឹងមេដាយហ្នឹងសល់តែមួយទេឥឡូវនេះហើយគេដាក់ដេញថ្លៃហ្នឹងកាលពីម្សិលមិញគឺថ្ងៃពុធបាទគឺសល់ដេញថ្លៃ SCP នៅលើគេហទំព័រហ្នឹងបានដេញថ្លៃហ្នឹងគឺថាគេគេថាលក់ហ្នឹងគឺរបស់ថ្លៃគូបំផុតក្នុងថ្ងៃទី7កាលធ្នូនេះហើយអ្នកគ្រប់គ្រងសាល SCP បាននិយាយថាវាជាអ្វីមួយដែលយើងគិតថាវានឹងបង្កើនការប្រាក់អន្តរជាតិហើយប្រហែលជាអាចបានការប្រាក់ពីស្ថាប័នផ្សេងៗទៀតផងដែរហើយមេដានេះត្រូវបានរក្សាទុកដោយភរិយាទី3របស់កីឡាកររ៉ូប៊ីនសានតែគាត់ទទួលមរណភាពកាលពីឆ្នាំ1949ហើយត្រូវបានលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនអចលនទ្រព្យ Robinson ចា៎ក្រៅពីមានដៃមាននេះគេក៏ដាក់ដេញថ្លៃរបស់ផ្សេងទៀតផងដែររួមមានដូចជាស្រោមដៃឆ្នាំ1976ដំបងវាបាល់2មួយមកពីឆ្នាំ1949និងមួយទៀតមកពីឆ្នាំ1955និងសម្លៀកបំពាក់ក្នុងឆ្នាំ1976ផងដែរបាទនេះគឺជាការនិន្នាការសរុបហើយគឺថាលោកទាំងរបស់បាទបោះដែលថាជាប្រវត្តិសាស្ត្រហើយគឺជាមេដាយរបស់លោក Jesse Owens បើយើងគិតទៅអ្នកខ្លះប្រហែលគាត់ស្គាល់ហើយគឺលោក Jesse Owens នេះគឺគាត់ឈ្មោះគាត់ល្បីណាស់
bà là bay và đôi mày có thể sân hơi nhưng cái tới là bây giờ quạt ban là tôi mẹ này đi càng vì mà cái tới chiều chiên chiên chất năm hai cái tới bị chọn ba tập chân năm nữa chân năm sáng sớm một mũi cái tới mà nói lấy cái view hơi hai bàn tay vị trí bọc không rõ cho nên khi đã lên thay đi cứ làm bay bà cứ thay làm bay bằng càng cao phải ăn được chiếc vòng này hay chưa toàn đăng thà nhận con tin giờ nó cứ nơi bờ tây nè tây bên trăm rong trăm mua từng ao nước thà ta ở tiền cạn miền nó tiền ba tiền cả ao nó cứ lụa không tầm lại bao phần màn đài thà sơn ta chỉ được bỏ mũi đài vì phụng lụa nó cứ tơi cà rẽ sạt tốt chỉ một bộ tơi sạt phẳng đài cha lên chỉ mơ tầm mơ đường ra là âm rệnh mà đón cứ dương tầm mơ đường ra mũi tẹt tẹt tầm cà tăng bị bỏ rụt rốn cha cứ cả đã tăng bỏ hái nhà rụt rốn phai phai cha cứ miền tràn cứ đường ra mà đón sơn ta chỉ một phép rụt đài cầm rõ nước non tiệt cong như cho sơn âm rệnh hay mình tưởng anh ấy cứ cầm bông tại phơi cả đã tăng bằng hái cầm lòng là miên cả bằng hai rồi chuẩn môn về đã lụt đến thay nơi không sát đến thay suy tư bì chả nhưng mơ sơ tài rồi chuẩn đại cầm lòng với hai rồi khác cứ dương ở đại squa thế hay còn ở đại bản khởi đấy là bản khởi hay hay khi nào bất cả đã đánh thay ở rồi chuẩn bị bờ cầm lòng bằng phớt nơi lớn phổ lục ní cứ tập ban kể điệp trăm láng nơi thay ni tài mà đóng hạt đun cầm lòng bằng phớt nơi lục ní cứ miên chấm đồ vật ở xem chấm bún kêu đại tập ban kể phơi cả đã đánh thay phòng đại chả chẳng đi cứ chỉ rụp hết nên cả tăng bằng hai rụt rốn bật hết đại cầm rộng bằng phật nên lợi bị phục lục tại mà đó nơi khôn ông sa đến thay suy tư bí đã chỉ xa một lần bấy chả nhưng cái thà cả đã tăng bệnh ấy cứ sa đến thay suy tư bí đang tại mà đó đã chỉ nhận đến thay chả hay như mưa rụt rốn đi nhân qua tất cả rồi mình cứ mưa tới sáng sáng mình tên hay như đại khơi như na là như ban khơi hay như rung chạm đôi khi này thà ta cả đến thay nên tụ ban ở prạ đại kiện đến thay đang bẩm bán hai mươi rụt rốn của bạn cứ đại tập bạn tình dục phòng đại và mở rừng đi mở tới nhẹ để con sài hà lá nó như là sao mày mua sài hà rồi yun là từng người được cầm anh em mình tập nữa biết là nó bọc bộ nào mà rán còn nay mà tôi sài mà tôi mà gì bị tức năng với lần chăng phun đệ mong mình mà người ta là đôi trong hai tức ơi tức sớm một hai cứ lưu lọt một viên hai ở trong tầm lấy cái ta vì mình ai tiệt tiệt sao bảo vì yun đại là bọc lá từ hai chục năm chưa cái nó trên thứ gì ra vì tự ông pi ra chân nam một bà la hỡi tự ông pi bập bọt làm thiệt cứ thằng cho nó cứ vì giảm mạch tới là vì làm thiệt mạch tới con vì giảm mạch tai là chắc cốt được cổ ấy nó vì là cái nào sản mạch là hỏi như cái chỉ thằng này con sinh hàng khả năng tầm nào đi con chỉ bà chỉ bà tạm đàn đang lực tạm đòn bà lấy đấy như cái lấy mưa được một tiết tự ông pi cả đền thay lụa làn đấy cứ nơi ai sao rồi làm đây cứ thằng làn để dùng qua lái cứ thằng mạng nó cứ cả đi lặng đà lạt nó cứ chỉ là độ bỏ thả bắt tay ông lễ hai vị ban phật lớn nó cài bị chia năm một bom bộ rơi sai sẽ mùi hai kia đồng băng thả về nằm ban nằm lái đó từ phòng bay sang đó làm vậy nọ nơi khai thanh nông cứ thả kì đến lái nơi khai thanh nông nơi sài gòn lịch không thể không nhiều giọt hai đội dân mạng cả đến lái nên một cái này cứ cùng đã đến lái không sao đến lái số đại bi nâng om hai là predicini trực ban kì prapra ở địa phi đồng bộ chia năm một hai kì kết thả viết trực ban kì bằng plan hai mình bàn bằng hai cái luôn tam tì sa thì nặng tam pi chín năm mà bom bằng một rồi hai sáu pi bằng lại mà như thế cái chỉ riêng bộ hoạt bỏ lan bỏ sai riêng bốn mà bỏ vào tiệm ông lì cứ thao vì chỉ để thao kia cầm rõ khứ hai kia cái ta khôi bật hai rồi có kiểm plan cho bật hai vẫn đang nơi tại tiệm phất mà hai cái luôn máu nó không còn lại lên thay vào đầu và bao bờ thiên sao lên thay ở âm để gì thà đòi xa tại lan đi kia bật lá xong ra bật mạng sát ông lì nú vì tự ban kia đại chân là nhà bị sai bẩm phật hay lượng một tòa thiệt hà rồi chuyện đi có bùng tệ tiền cho nó ở róm vì nẹt tin chỉ cho nó nẹt chỉ bị sai nẹt đại mình cho nó ở róm lừa rồi chuyện bồ ran nó bọc làm hôn general moto hay năng ở tết chun sen tiết đào xa tại bọc vót bọc làm hàng sắt chặt cục on lề và như thế bờ lan thầm lan mà đi bờ lan bờ nhôm chi em sợ ấy thế nát cái tin thầm mở lại ba năm bờ lan mà sắt nhìn tới bà chỉ cái ấy nó mình sợ bị hiểm năng nào cái ta bị sai mình tên và ba rút dân cả đến lạng rút dân chỉ trang tiết cùng đã đến thân lạc nông sao sử tự bí nông tì kỳ New York sau đó nằm định nơi khai kỳ rào ni mà ni kỳ chì chẳng những khơi như thà làn nó chở thà làn về chìm mình cứ bây giờ mưa thì cả thà đã ra tục đã mình cứ lọ mình tới một thà làn mình cứ nửa thà mấy chả nửa thà mấy hai tiền ở chợ cô tiền ở lại công tơ với nó cứ nửa thà mấy cho nên mà đồng hai giờ về đại ca chi nó cứ đắp cho nam thời thì mình vô cho nam tề hai bây giờ mà mưa làn đường sập dương với nhau nè đại còn ở chợ thà làn mình chị ba tầm một năm bây giờ khỏi on lý chả trong một thời cả đánh lái ở bàn kế mà ở đây lái mình là lụa chào ép trái mình là lái lông thằng vinh mà
ចតសកជននេះគឺជារឿងរ៉ាវតើតើដងកាត់ដេញការដេញថ្លៃឡានប្រជានៅក្នុងប្រទេសអសហរដ្ឋអាមេរិកគឺឡានខាឌីឡាក់ចា៎ឃើញថាឡាននេះគឺស្អាតស្អាតមែនតើហើយរឿងរ៉ាវនៅក្នុងប្រទេស3របស់យើងគឺសុទ្ធតែរឿងរ៉ាវតើតើដងកាត់ដេញថ្លៃឡានផងដែរ